Bai, chini YTF Krishnapur Block Committee ni President borom gwnang Sopon sir. Hwnkhe miyani sini je first day je door to door campaign, tini second day. Bomo hai respond mantong je sikla bedek ni twi bahai respond mantong kami kami awaimung thang tani o? Belai belai no hambai, puilano ang bubagrano khulumbo, tei chini media no belai belai no hambai. Chwng tini chini 29 Krishnapur bai khopjak chini Purbo Laxmipur o phai sok paikha. Chwng prai nogo habwi ordek khai habwi chwng phaikha, chwng tak teibo thangwi tong tongo. Chwng kami kami o je chwng response mankha chini bubagrani baino logi tongnai hinwi je kamini je luku okra chakra rokbo chwngno sao eba chwngno response rohorwi chwng haino chini omo youth rokbo chwng oro tongthok laijak tei chini joto oro phai manjak phainai omo chini block ni, chini TWF, chini district ni, central ni borok bo jotono kha tongthok laijak. Je chini para para ni je luku amchaini je chini je lukurokbo je bubagra baino logi rinai hinwi chwngno respond rio ba chwngno kok kwcharwi rohoro. Ahai kheno chwng tini teibo chwng paiyakho, chwng tak teibo chwng yang bwswng kami kami nogo thangwi chwng o kok pirnani lam rilai tongo. Belai belai no hambai. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. O takhurok na na ta tang de. Ta tang de, ta tang de. Long live, long live. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Dukan jora nung na ble.